Mega tahu dia na perhatikan padahal kotomelo marengki pahala ya se ia palanna sampaja sunna patanrakangi monrinna isa na iya tarawewe namodo pulo rakatala angka pasan na nabita maka nigi mas sampaja patanrakang imonrinna isa pada nareko mas sampaja ngi patanrakang pada malam Lailatul Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu kembali di dalam channel Haji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Dimanapun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, dan apapun yang kita lakukan hari ini, semoga kita semua mendapat keberkahan dan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Guru Tak Ustaz Muhammad Yusuf SOSI MA. Tapi sebelum kita menyaksikan video dari Guru Tak, saya mengajak teman-teman semua, marilah kita mengirimkan pahala suratul Fatihah kita semua kepada beliau Guru Tak Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, umur yang panjang, dan semoga amalan yang kita dapatkan dari dalam video ini insya Allah bermanfaat untuk kita semua. Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, marilah kita melantunkan zikir dan selawat di dalam hati, agar apapun yang kita lakukan pada saat ini, insya Allah mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Subhanallah wa bihamdihi adada halkihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada halkihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada halkihi wa ridha'a nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia sampayang ngewe narampai ale malebina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sholat subuh berjamaah itu setara nilainya dengan bangun satu malam penuh untuk melaksanakan sholat tahajud. Jadi situnganna ia sampajange merajin-rajin napakangkan nareko taude na makanja tepat na pole ripong Allah Subhanahu wa taala. Makanya bikin ngewat dingi mapite tauwe maka da sininna sampajange 5 waktu marajit apakang ka okuilalan na masigie maka satu salat jangan tinggalkan. Ang kasid di sampajang dari 5 salat yang ada aja lalu na deta jamai secara berjamaah utamanya di masjid yana itu sampaja subuh. Magai tidak usah kita terlalu jauh. Tanya sampaja subuh bawang. Bahkan sampaja sunnah rawatib yolona sampaja subuh maka dia nabita raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dun rakang sampaja sunnah fajar iya tu sitonganna arae denang kana kada sampaja subuh maka da metomi salatul fajr idi tomi tu ogi maka da sampaja subuh nasaba ini istilahkan pakai subuh tapi sitonganna tu maka da metomi tu ko arae salat fajar. Jadi namasu adalah salat subuh, salat sunnah subuh yang 2 rakaat ini sesudah azan subuh makin nabita khairum minad dunya wa ma fiha. Masarolabbi nayalino lololisa. Jadi sitonganna ia ko masampaya sunnah subuh ki namode na tumillau doang untuk kehidupan dunia. Dena tumillau doang maka dalumu yang daleku alenga kemudahan dalam usahaku pasalama ka nasabak makadani nabita 2 rakaat sampai sunnah subuh masarolat di inayalino lololisa. Jadi situngannya itu sampai sunnah subuh menjadi doa untuk kehidupan dunia. Jadi makanya usahakan jangan tinggalkan itu. Tapi mereka memang toje roidi istilahnya iya naharo biasa di awal-awal ceramah tentu dakwah aku biasa makada yero ibadah yang penting dicemui tapi kau nanti setelah banyak membaca hadis-hadis Nabi kemudian melihat penjelasan para ulama di dalam beberapa kitab-kitab napakah malah kesimpulan makada ina macai tau pandrita riolo nasaba malom masaka ipat disengena nasabari namaki buaci di ketetapan dalam kehidupan umat beragama maka dapat kuicarana na ibagi wetu. Jadi rokok agama ya Pak Bu angka waktu memato napatan tu puang Allah Ta'ala maka dia ko waktu makui aku makanja mujamai angka. Jadi dia na to mak buta taru maka siwiang ko tau mapahang kega na barakna ko to tama masigi kam manas sayero angka parenta sebelum tudangi koto pole bolero pole saliwang ang kayasa sampai sunnah tetul masjid ya kui pak bicarogi maka da mapakaraja masigi ia sampajange nasuruangan nabita untuk ipigau tapi angka nang kawattu na deni pigau iya tu angka nang kawattu deni pigau kega ia kok bangi tahu deni pigau itu tato bambi jolo dia tu tudang padahal wadingi masampaja pak wadingi masampaja ya kok bangi tahu wadingi masampaja tapi magai iya kok masampaja sunnah tetul masjiki iya kok bangi tahu asa sampajata tapi ikalai apalan na rekodeta sampajang tabali bi bangi
Jadi ibadah yang paling utama pada saat azan dikumandangkan, namo matangangi mengaji papisau toy. Papisau apa makadai nabita, siapa yang mendengarkan azan kemudian menjawab dan membaca doa sesudah azan, maka dia akan mendapatkan syafaatku kala di yaumil akhir. Itu jaminan. Jadi namo matangat lebah korangnya natako batawe tatutui magai bangkeroki nareko ya tu tapi kau dia tabali wi bange padahal pada ibadah pada iya na tu na mega tau pa akalan na mina pake maka siwiang de na ya na rupai makaraka mona tau pandrita ina macci tau pandrita riolo iya na ro malengi kata tapa maka dia ko makuye apisau ko padahal masing-masing ibadah ro masing-masing niga tahu maka da maja ko mangaji tahu maka kanja betongan ako tuma bila pahala luar biasa palai ko to kilala masigi luar biasa tapi magi ni papisau na sabayase iya ro mangkalingi bangero na to mamako betongan na aja na to bicara lino ya ro masuk na to mamako ibali wi bange menjawab azan. Bahkan 2 telu pak doang ngoko tu pak engka ko hadis urun tu maka dia ko bangi tawe na baca hayyal al falah baca lai bali wi makadaki hayyal al falah napa ibaca Allahumma rabb hasidi da'wati tammati was sadiqatil mustajabati al mustajabu laha da'watul haq itu lai baca tak dua pangkepat dongan ni mondri ko makadani la ilaha illallah masalawa kijolo Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad Allahumma rabb hazihi da'wati tamma wa salatul qaimati sayidina Muhammadin wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adata innaka la tukhliful mi'ad. Engkau tu dia nak tambahi sebab memang hadis saya dua angka pakai innaka la tukhliful mi'ad angka to dia nak pakai innaka la tukhliful mi'ad. Memang ada 2 hadisnya. Ini mani bawa ke kami tak pakai. Itu meki tambah innaka la tukhliful mi'ad siahkan. Dia tambah silahkan, tidak masalah. Iya naro jamina maka dia nabita iya kona pigau iya tu tahu itu o bangi tahu setiap mendengarkan azan. Tak bagi ni tahu pandite maka dia mi kok bawa tu sampajang. Ya kok bangok kumi HP ya aja nah itu dengan apa kata tu tahu malah nada daring nada agasan panggil itu azan engkau tahu malah nada panggil itu ayat-ayat Quran engkau 2 telu tahu pandrita tahu wita tahu matika tahu pandrita matika maka dia ro nada panggil ya kok ki HP aja na tahu pakai ayat aja na tahu pakai ayat-ayat nada panggil magai aja kam manapai si polo de na latu ya roya si polo na baca tapamu pasai itu polo nito nada panggil ta betul na ya konabel kita ya romoni biasa tung kapake ro misalnya maka da surah al kausar nape maka da inna atai na tapna pasai nih itu jadi maka da aja lebih baik memilih yang lain tapi angka to maka da de na marigagah daripada elok danduk itu jadi mak dupa-dupa ipe maka dah mak dupa-dupa tu tapi aku tahu matika lebih baik tidak. Kemudian waktu kau tahu mak bicara waktu sih pak sampajangnya lagi kau tahu melong malah dasar kadangkala dia perhatikan kita maka dah angka susampajang ya seini lainnya madari dia perhatikan kega termasuk narekopura ki mas sampajangisa untuk pindah ke sholat tarwih kangang kasampaja sunnah imon rinna isa itu mega tahu dia perhatikan ini padahal kotomelo marengki pahala ya se ia palanna sampaja sunnah patan rakang imon rinna isa na iya tarawewe namodo 20 rakatala ya sih karena sampaja sunnah imon rina isa dia adalah rawatib napa angka pasan na nabita maka da nigi mas sampaja patan rakang imon rina isa pada nareko mas sampaja ngipatan rakang pada malam Lailatul Qadar
Berarti kotomelo reke sampaja sunnah imon rina isa itu sama nilainya dengan 400.000 rakaat. Apa datu sa burakanna? Angka gamule jamiro sampaja ngapada tu sa burakanna. 20 lagi ko matarawi te mega mangilut tu na denul lemale apalagi ko to makrana pada tu sabu napatandra kami sampaja nasa nabite wasiat na nabite lokko ale na panguluta Aisyah. Siapa yang sholat 4 rakaat setelah sholat isya rawatib moro na masuk pasapina sampai yang isya imon rin nami sesudah sholat isya makin nabita pada nareko masampaja ko patandrakang pada malam Lailatul Qadar. Jadi detul le kome pasisele kene makada ami pasisele ku sore mondri ila birangi sampaja sunnah patanrakangi mondri nesai naya sampaja sunnah tarawih walaupun dia sampai 20 rakaat. Kotomelo mak bicara keutamaan. Tapi aja tuh si tak kada mas sampaja sunnah isaban api aja nawat tarawih wade. Itu jadi dia nak korok kata na betongan nami kami tahu na capa ya sampajange kalau matarawih, ina pura masam pajangisa soro ni tudang tajang itarawih, dia na jamai, ina tu tahu rogi lada pada 4 rakaat ini. Maka dawe macipi-cipi apa je tu stas ko patan rakangi zaman na metode menre pertakole makaleliat tu sading. To maka de masam pajasuna kung kani pertakole atau kani padaw, magampang langsung ngapa tajama aja tetarita hayak pamulang. Rakaat pertama nasi barak, kedua tadi pengupu langsung maka di rakaat ketiga pak iya tu sampai sunnah makero wadi langsung apa bahkan engkau runtuk ko hadisa Imam Bukhari Nabi tak mas sampai sunnah batan rakai yolona loroe dena tari tahayya palawangan langsung ambil 4 rakaat. Laitana iwi Nabi ta ko sahabat maka dawita ki masam pajasuna patan rakayo lona loroy maka dia Nabi ta iya na wattu makan jalada nasabat tak buka pintu nalangie malaikat akan mengantar doa siapa yang berdoa di saat itu. Ya na tu nak dato pandrita makan jalada tu ipake milau doang sampai sunna yolona sampai loroy sesudah asan duhur to maka dia masam pajasuna patan rakang napai pake milau dong karena di situ Allah membuka pintu langit. Hadis Imam Bukhari. Jadi idi mani kami tak pakai to hitungan na may gamola lang. Kemudian ang katoto makaleleng matarawe tapi dia na witiri. itu ketemu kalile tiro maka dana pura matarawe pa dia na witiri riwa ba mani mama ko susuran di nonro iya ko mawitiri no ko bolana makanja tapi to mak deke pahala gare to mak deke pahala iya ko okoi bolata mawitiri mak bere jamak moki ga de kega yase bere jamaah nanya masa paja jadi dia. Asa paja jadi dia tu bere jamaah. Bere jamaah tu. Makanya nareko pura ki matarawe agangkul yang kita witri. Maka dawai matako apa ni? Ya kau bicara tako aja nampak tatarawe awitri bawa ni. Maka mana kau ustaz? Degaga jaminat taumat tarawewe dicintai oleh Allah. Tapi ia witiri mana sejaminan siapa yang berwitir maka dia adalah kekasih Allah. Jaminannya. Makanya maka Nabi tak aja lalu nade mau witri walau rakaatan namo sirakan. Maka dana melo kak mas sempaja pe mengustasia kuwani. Nama dari komoto kama mema mana susubu masam pajat tahajud na dia nama rigaga maka dana pura nama witiri dia nama rigaga iya minatnya ngina bitta ko akadua ki mau witiri siwani maka mina bitta lawitrani lapil lail dia nawat ditak beka dua tema witiri siwani maka dawasang katau maka da witiri patutu sampajang dia naga sampajang imon rina alena mitu maka da itu bahanya alina mi atu makada mi nabi akhirkan witirmu nasaba natengi nabi mau witiri nareko pura ki masam pajang mangaribi apa angka mau pasam pajang isa pura pi masam pajang isa ta witiri maka dan kaga sahabat pigawi
Ternyata Ustaz semi ba macaramangi angka Abu Hurairah. Iya Abu Hurairah si bawa Ibnu Abbas ia napura mas sampaja sunnah Isya langsung mawitiri talun rakaat. Tapi moto matoi mas sampaja tahajud. Iya na riwayat kalau kuna bitta maka aja muak kedua mawitiri si wenni. Mana sama guru langsung aku nabita. Nabita to papodangi langsung na isa to nabita kada mawitiri. Tapi ipodami makada aja na bek kedua mawitiri si wenni. Moto masampayampan ni dia mereka. Jadi tania patutu na sampayangnya tu witiri layu usaha kami diambil di akhirnya, diakhirkan. Masuk na tania mengakhirkan semua salat, tapi sampaya perlu. Apa denawat dito mawitiri koto pura mas sampayang mengaribi apa angka mo pa sampayang isah. Kapahan nih. Paangka to tau de sisang de marajawa. Nasa de ya na pura mawitiri tadi naga sampayang imon rita. Aja to napi mo sampayang sunah subuh. Ini makanya aja to kaso to mah kada. Angka kaya pe sampayang tahajud ko ramalangi. Wasa tarawih mi. Ito, di nagagasampay tahajud ko ramalangi. Makkaday Aisyah, iyaro sampayan na nabita, di nang kanaliwangi sa pulo talurakan na. Di nang kanaliwangi sa pulo talurakan na, sampayan pa na nabita, tidak pernah lewat malabihi 13 rakaat. Kaya sa 10 talu, arua, katoha de sa makada, di naliwangi sa pulo sidi, ang katu cara mana guru takemu in biasa wang kalingar guru takali si Denrek maka dia na Aisyah papangewangi tahu apa dua aga-aga na pau pada tapi liang anu na maka dia sampai jam panina nabi tadi nang kanaliwangi 10 sidi rakan jadi arua tambah telu tau 10 sidi tau iya ang katoha de sana Aisyah matopawi maka dia ro nabi ta ko sampai jam panni 10 telu rakan na dia kan nalap bisa 10 sidi ko 10 talu nalap biar lau talusuri wi iya penjelasannya lau engka haddes lau runtuk maka daka iya na kapan na sileang haddes nabit na pawe Aisyah angka tu na jama Muhammadiyah mi marepat jama iya witai di buka masjid Muhammadiyah deni jama iya komelo imat tarawe angka tu sampaja sunnah na jama 2 rakang tapi degaga pangupuna pate hamina ja puna baca na perokok sampaja sunnah pamanasan napaham mo sa pamanasan tanya latihan sampaja sunnah pamanasan dega pangupuna pate hamina baca ya nalatu na pate rokok ni napake ya tu ko matarawi. Jadi ya rojolo na jama na pamatarawe. Jadi ya ro nabitta ko moto iko puray liu-liuro. Moto ina pirojo na jama de na taripang upu na paroko. Yan na ro nasa salat sunnah miftahul lail. Pak buka sampajampan ni. Magina sa pak buka apa. De pa na makan jalada pinat dinna. Betul kan daro, betul kan ko de pernah makan jalada kang, de pernah sa imbala daro le muna pura ko je tuliu magai, jame jolo ia pamanasa. Dedi tadi pangupu, rokok ni kolat tu ipate hai. Muhammadiyah wita na tempat kang yoko sampai sunnah tarawewe. Kalau di Muhammadiyah itu, tapi desa kada makomana ga Muhammadiyah angka 2 talu masigi na pura runtuk. Apa itu ya apa, de upa aja mak guru kenro ku Muhammadiyah pak disangamo. Yang baru bergabung di channel Haji Bugis dan baru menyaksikan video ini, kami ucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah, amin ya Rabbal Alamin. Bila video ini serasa bermanfaat untuk kita, mungkin kiranya bisa bermanfaat juga bagi orang-orang di sekitar kita. Alangkah baiknya bila kita membagikan video ini kepada kerabat kita ataupun kepada orang-orang di sekitar kita maupun di media sosial kita semua. Semoga kita semua bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Saya harap kita semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu, dan semoga kita bisa mendapatkan
satu amalan dari apa yang kita saksikan. Jadi ya miko makadaki tau makanja panapa melo ya pak disangan na ide tu na makura-kura tu pak disangan teruntu ya namo tu pak boto en kato pak disangan tu dia lah aja takkan ya na pak boto dia na wadi ya miko meki mali manca guru na le na meta ciuri man rasa itu sakit macio boto iya ko dece tatai dece ya aja takkan letu hatta yaumil kiamah namo boto ja ko jame matu tatai maja aja tak ada ustaz pawina namo ustaz pak guri ko majaya aja tak curi agama kiro ya ko deceng jadi mako mati itu agama aja na to mabela Abu Hurairah lagi okui belisi mak guru agana guru ayak kursi aja tak ada deno memelo malai setan mana sana setan mana sana belisi pak guru ayak kursi Abu Hurairah apa makanya nai podangnya Abu Hurairah tak tama ka akilalan na gudak ka Romamo Abu Hurairah de nagaga tak buka jendela tak tutup pintu tak tutup tak kunci mana maginan ketama kak taselang ngabure rasa jadi peko cara mutama na tala cak mana to gagain mana ketama ko minau ke Roma nah sa iya ro kala bihaku ya ulet tama ko de na tak buka gagai itu tapa maka de burera pak guru nih naro na pak laitikang ni maka de belisi belomo pak guru tapi sarak na lapas sanga aja mentikang Pak Purani nasakira ngoko to tian na yero onra karoma saka Purani nasakira nasa deme ka bawa kalau kona bita pade ni sagi maka dibeli silo po aja pale iya na kada de meka bawa kalau kona bita nasa ide lau pak guru ko agawat di mubaca na de ulit tamay kilala maka de burere ya to ko mo pak guru mo ka ula pasak ko nasang baca ayak kursi iblis imato tu mapak guru padahal nabi maka na baca ya kursi supaya dia utama nak season ni lapor ko nabi lah lai masa baca subuh nak nabi ta kana sa tamu mo burera ni sa memang nabi ta agana sa tamu mo maka dia burero majanci kak maka meka bawa lo si runtu idi pura ni wasakira ngok palirion na podama maka tapi ko cara ku tama na dia tak buka ya tu jendela si bapinte maka dia burera ya ko mo pak guru kak lo lapas ko dia ti kalau ko nabita pak minta ulat na si runtu nabita pak dia ni sangya burera maka dia beli si ni asa mikra ni gaji tomato minau ka Roma ibeli si mata petau jadi aja mau mata pala dah kau nggak tahu maka dah tahu ya ibelisi kama jadi mama dari kau tu mak balu bepi batai napa tu liang kekacing-kacing au konroge mak balu ibelisi je ya tu mata apa tahu pak tu liang nanti yempai nade telo masam pajang itu jadi dia timoki tapi dia toga apa kau beranti jadi makanya lai pak guru kada baca ya kamu baca ya dia ulet tamai agana sanabita mapamulay Nabi Adam na bale di nang kena bicara tongang iya tu tahu itu tu lima bale tapi napan na tu de nak bale itu kare kare jadi makanya Nabi na budangnya burer napan na tu de na bale ko tongang iya tu ya kong kagaga mu baca mu iya tu de na tama makanya burer ni gaya ya Rasulullah makanya Nabi ya iya nanti beli si apa makanya burer iya naron jadi itu nanale sahabat jadi ro ilmu na Abu Hurairah ya naron makada naisangi makada napa golongan itu nabita makada ya kumututu jendelamu mututu pintumu baca ya kursi oh makai garupan na pau tau pandrite tanya bawa pintu tanya bawa jendela nasa mututu bempa mu baca ya kursi mututu yanre mu baca ya kursi aja na jaru-jaru setan baca ya kursi pokoknya ya nang kabempa ko may aga ko may anu wadding naon roijing baca ya roh lamari mututu baca aja na tamay ibelisi betongan na usahakan aja na sa may setan apa ya tori baca na tatutu na dia na tama yan na to na makai ka iyo ko kiha desa iya meron na po makada jendela si bawa pintu itu tu korewengi ibaca supaya jan tama setange pak ya tu setange pak ya natate 5 na liwa maka susuran ni yan ang kanana makaralara komelo mangaribi setato ya tu gitu apa makada inabita komelo ilabu matanas so suruh anak-anakmu masuk jangan bermain aja nasui saliwa macule suruh tama ilacak ni tangapmu tutup ni jendelamu onron na najingnya tu masuk yana tu ampa ya tete mas sampaja komelabu matanas soe
Kumacala ni mata na swede na dito masampaja ko to masikiri mani nateng na dito masampaja apa ya sangi tanduk setan kuni tu jinge masumanang setange masumanang masompa apa mata somina sompa ina tu niya sa tanduk setan de na wat dingi to pa jadi ako ina tu ampe ko to makareso to ko to mangaribi ay lasa je mega ko tu polena jadi na melo na labu mata na so tutu ni ko to makbalu itutu ni aja na tuli makada yamapa aja na purana toro dale pong Allah Taala ya ko parinsi na Sayyidina Ali pake maka kanja pa makada Sayyidina Ali khais na mo ko liman na te ko dale ku tak den na to de na jaji nanre ya ko dale ku me mana purana toro pong Allah Taala ale na patati ka to pamalaika na suruh mantra de na mungkin salantara iya ko tim sukses menari salantara iya ko malaikat de na mungkin na ita bolata tania to patugala na tay makareso niya le dale tani aja takara boy magala ya no makareso pay sogi tani kini gala na tay makareso na sogi de na gatayolo sogi patasi na to hatangaban ni sigan ruso mapangarok-ngarok dega tite manana madari pole na pa de na kana na bengkele ka motor ina melo menre takan cito ni motor no de ya ko wata man ha isinadaga karuta sipi kululak di natongka bawa mi bataw je de mapangareng-areng o kilo na masigi tapi dito ka kumaranti de ga ko mimero kampon na to makanja mana patasyo ko ba isap masigi jadi kene galay makarasi kipadong ngai de na de na kada po ngala tala walengi dale taw milaw dong dito na kada walengi dale taw makgalay makareso de iya kene padong mo ni pasogi te pa na de na gaga ustas mamotoro maka pala lutumanan ni kini Pak Dongan ustaz ya sosmilo dong ikaw bicara Pak Dongan itu jadi tak ada Pak Dongan iya na haromadari tak ke jana kalau ka madawa ko Papua lo ka madawa ko sa liwa provinsi mandari ang kataw lolo nasa pa ustaz agay baca na wat dito sogi 5 ni otona naku na to mutan na yan na mamotor umiyate na 5 ni atuto ko na kung kinanite malaikat na micawa maka naman yan nagkakukutubilo pa daw kagasogiran na mangoto nuti ko 5 ni oto na napay mamotor ustaz ito jadi tapi ipa guru apa ya kamana barakaki betul na tanya pak dongang ya aja tak kada milodome na de pa na to jaji na patan tu dali po ang Allah Taala de pa na to jaji ina tu ampay ang kami ititi po ko to sogie alena pamalingi taw kasesye iya cuma carana tiana tu na isuruki masidak kay suruki masumba maka nabita as-sadaqatu tadfa'ul bala betungan itu pasidak na tola balai aja na kan na musibah mas na pamasu paluraga baca masidak kam polo lahar na to na mudupay napay tu masu mana sila foto na dali na bengkele melona la ingre maloli sulo rumah sakit maparesa deje kagala sana runtuk manda di Papura maka soli alin ni tasira tu sabunan di taside juta ni na paja la sa tau sekke ya tu na makana bita dau mardakum bisadaka burai wila sabu na sabab pasidaka maka na maji pia umalasa sa sampai 5 sidaka mo ka olengi itu nule pasusudosa jadi aku to malasa jan tapaka da pasawi po aja kada ki po iya ko iya nasa bay dosa na usa sa baru malasay tapacingi dosa aku napatapasaulas aku mapacipi po apa bisa maka dia ko iya po karena kasalahanku tak dampawin kasalahanku tapi kalau untuk menambah keimanan talinga asa baraka muloy aja tapaka da pasawi po maga man aja pura si mapat diutuku mangilu sila ka oh we dari kipaka itu jadi kadangkala kita itu ini syukuruki jadi makanya ubasangi jadi kehidupan begitu Pak tak berengi dito tu gaga tau magala masidak apalagi ko ramalang iya apalagi ko aga jero sanela Lailatul Qadar di aja nata sila dan lalu Lailatul Qadar nama gampay lolong Lailatul Qadar maka dapat ko carana lauban ni ma berejama sampai jangisa napa ma berejama atau sampai subuh maka dia Nabi tanigi man sholat lisabil jamaati siapa yang sholat isya dengan jamaah maka dia seperti sholat nisful lail pada ko masampajang si puluhan ni iya ko masampajang subuh berejama pada ko masampajang si wani bujur na mana satu talolongan lauban ni masampajang isya napa masampajang subuh berejama manasa ni talolongan namo dia tatarawi ang kanado manasa talolongan napa masumbawan ni wanita sa 10 sabu manasa talolongan kinrotiame law na dia taruntu
Ya ko mapamulay si di ramalala to 20 si rama tu tasumba ta 10 sa bumana sa tarunto natanay sa liwan na ulan ramalan non rilalatul kadar ilalan na i magamba to makada i halangan nga po kaya ustas di ulo masigi na di na marigaga ko halangan aja na talo masigi di tatakiringang ito pamigatuto to nasa din to masumbat to halangan na din yata te masumbat to halangan yata mi masampajang ito titip ni ito tapi aja to sita kada sampai ada lagi imang pangurus 30 sapu sa tepi wani-wani si sapu bapak di ulu malaikat itu sa hiburan na bere na pay may tapu asidak kaki makanya ko subuy tala subuy sidak ka subuh palagi macam panitia maka raja kota amal na panomoge rupa na selesai ramalang ha dan benar pegay aja ta maseke na dega ga tau pa masidak ka kasiasi dega kata sapan garo ko baranti tau magalae masidak kan kaga kasiasi de nasaba nabi ta makada dega ga tau pakere nasaba pasidak ka apa ia kolak di muat berenya tatak ko na parewang po Allah taala na nisa po Allah taala makada iya hataku macce magala hapa mempay tau iyale to liyale niya to iyo po ko makaikat di maka daw apo di ustas mako macipi-cipi metidi ang kaje keluarga kasi anak-anak masih sekolah butuh to na magampa mo to kumelo kilolo nga pala air galas bawa no ko total lital ludos tatilo masigi yan natarawe te tabagi ni ito aring ita pa kita mapabuka di na marigaga pa namo air galas mi maka da siya gamit pala matandre pala nito ci di meto tau ipabuka malolongang pala seko to pahalanya tu maka unronya man nakipabuka teh tapi aja tu siya takada ada may pabuka yale man tu apalah ku deni ala yale mi bonus ya roto mapabuka yan tu ampay tapuasa ta mapabuka ko ani giliran na yano mapabuka demi je tu nakada panitia giliran na yano lolongang apala puasa seko giliran na yano apal demi na pau yumako tu Mika po tutok kita pesan na nasa uya sinatuju. Oh, mana kan makataw dari kita. Jadi kaya ko do bolo inasa uya akadua ya nu cicam mi. Iya ko dece de na mariga makoli-koli. Iya de na mariga ka. Aja ta maselam nang kanalengi po Allah taala. Iya to maseke pasu itu maseke to masuk pole dale itu. Na naisa malaikat maka dia siwat di bawah. Naisa pak. Jadi ini kuncinya dalam kehidupan. Latu ye tate siya te macaramo ko dito kaya na metalada ha dito ye dito tatean nang nasa baya suruk tatean na liwa 10 menit ye latu tatean na di ye pa 5 menit wita jadi de metalada kama ke macarama ya sangi tuli melomo pijamay maringkalingan tuli sigari gimana sina karena kaje pacarama siapa aja jadi makanya saya wasiatkan itu kemudian iya ramalapa lai kali 70 tu ibadah tasi dia ibadah jadi on sampai subuta itu setara dengan 70 hari iya setara dengan 70 hari. Tapi aku saliwan na ramala de, iya mikulalan na ramalang. Jadi setiap satu ibadah di Ramadan itu dikalikan 70. Dikali 70. Jadi iya tuh hitungan na koma puasa ki siulang berarti 30 kali 70. Makir bonus. Yan na to ampay kung kataw rusa ay puasan na ko ramalangi. Madodo lada kamay pole galungi nataparewa nasay madodo ni kumaki narusak puasan na namo na sele isaliwan na ramalang de toci di denun le pada pade lalan na uran ramalang nasaba ya kok kilalan na ramalang ikali 70 ko isaliwan na de ina tunah kada na bita namo mutolay de to na pada denun le pada sa si direkeng tapi nilainya di sisi Allah de na pada. Jadi itu sampai tak gangkul yang lalu mah puasa pak itu jatuh puasa itu mata pak mioli ternyata mawatang pak makai gak tahu gondro meraja badanan apa tadi 10 mengalani sawaya rakon ni do angkat toto mato kasih we doro namo joka na tam masagala to najrin rimani aja na tapi we gala apa mah puasa pak tepat na punai
Iya, makanya makadami tu ya ayyuhalladzina amanu sini na tahu matapa apa ya ko to matapa maringa mapuasa nama manre tawe na sanre mo koy ko ay upoy di se sade ya na ko to ano na say na sapung makare sinasa na semua tu pung dia agak dia nisangi pung na iko menon roy jadi kecuali memang dalam keadaan terdesak nah itu jadi aja tuh sih pas salat da makada taro nak mati ko mapuasa mo ay de nako iya de nako rogamay pada minggu to masampajan nang katau jaga to 5 dempa ade lalo ko ha aja monro ko to teto ang katawa to nasa mati sahi mo to dia mati salah mo apa mo isang salah ibian roangi menyelamatkan diri lebih utama daripada mengerjakan ibadah mau itu ampai makai kapak de na to manre de gaga andre runtu na bawi na subawi manibawang na de na gaga wat di andre leng tanre apa maka de mati ka aku de wanri demi menyelamatkan nyawa andre tapi aja to si takada takalamoy na ikan rusuk talupan deh makanannya hanya sampai untuk supaya tidak mati makiro aja to si maka de takalamoy gitu pak itu bahasa takala bahaya tuh mak bagian nasi dos kita nasa takalamoy na ala dua setan itu nangka kada takalamu itu bahaya makanya saya wasiatkan jaga ini cuma kami itu tahu pak dena perhatikan angka hadesa na nabi man akal al haram siapa yang makan makanan haram lantuk balu salat wa arba'ina yauman mania nigi kita manre andre harap patapulo sona patapulo nina itola ibadana iya bahaya tapares selalu andre kue bolata ini bapak-bapak pak galunge lau kamaki galunge tite telo iti na parewat na idadda na ipake manre subuh da aga patapulo sona na jemu puasa itu iya jalalo ta capa ingka kamanu ite makor mega apa tuh nasa wah daripada nandreasu gitu akhirnya nasa daripada sumandre iya ko sumandre deni tanai iya ko idi mandre dena halala kecuali tasapa ya rumah kada kega iti matalo nampa tasapa pun nana tapodani maka da ye angka iti tapolo koro diga ga iti lenna angka talo na he angka talo na lawitte ya ko maka da itala ni halaladi yang ikuti bangin apa kada daripada nandresu ini natu na jemu apalagi ko nalay baineta na bauluy napay pake deje gaga patapulo sona naliwang nga sola para tulisi jemu mopi apa patapulo sona nuharang hati-hati ki makai ka tupak makai ka hati-hati ki guru sekolah orang malangi law mapak guru te serapi na law sekolah tate dua rewa ni law bolada matinro sisa na matarima gaji na tarima manang harato ya tuh yan na tukunan ray ana ay gimpe deje na may podangada suros tase warungi deje na may mainga ga sidin no tase kamana ni Pak Baru na de may jay bekto charana nanu gimpe nandre de may madecing makotiha bayine chay podangada waram para de ni sakaki makoto Pak mapanin niya vida to si baliebe ende o tangkoli aga sana iya panen ni iya ko pakanyaki sakka apa iya nasakka na de nasu tatak makasolang na carepa apa iya ko carepa de nasu tatak kinasolangi yan ang kagagayan rirolo carepa apa makri pasui sakka na namapacing isa mo kapahagi pasui sakka na namapacing betungan na iya ko laga iya tu mapacing monroy berarti carepa na talaga itu sampai di carepa dia tu na mega 2,5 mi mega pa iya ko ase makoro 5% apa ya keresoy manamo yo po biasa ko nakan 10% ko tada hujang laita na to ngamin apa itay ya makoko makomporo ni tawe maka po ti gato nasa matyato atus ta si makde kinatanyali masak da cakpo na makomporo chato atu nasa reki siko perse de upo dami tapi tataja mo iya upa iya magalu matoka ang kagaluko ko macawe magalu nga ang katogaluko ko pinanong iya kalau kak galung elaw po dami to kada salama ko menre pa sakka no me katu aja ang katu na sikola me manre
Ya komandre baloi lo poda baloi kada aja mondre pak angkat tu pun ya tu. Lo poda metu kada aja mondre. Ya mondre tu kan tu tahu denandre itu pak angkat tawananya tu. Dia tu alhamdulillah barakat dan angkali ke apa baloi. Maka dia no dia benar itu lo poda pak kalau lo bado sapa ko rode dak bajasa ka bukan rusuh ye. Jadi aja na ya tu mujama. Poda memang dia tu kada lo mondre senanya maka nama ya upura wajah sakka dia tu jaga ini. Jadi meto pak namo api de to na melo mandre gagay ko makanya pasidakana yana to Nabi Ibrahim na bawang ipalin na kanyan roko bainena ina tolina sidakanya ko to kasiyasi jolo muli to kasiyasi na si bawangi mandre laituno api Nabi Ibrahim patapulo so na patapulo wanino kilalan napi na denan re api madaga marigaga ulina na sabab magi sinin nan rewet tamay mancaji juga ko takalena anu puramane asidakang namo api de to na melo mandre natuno api memang tapi sifat na api matuno na cabuk po Allah Ta'ala ina to ampai kong kataw makanya pasidakana lalo mi api ko kibolana de nan itu dan itu sudah banyak terjadi iya to ako de na makanya sakka na de bali boleh mi matuno ropo na lette Hindi, naropo memang. Ko lagay charepana kagad dito pa. Jita pa kanyaki. Aja na masolap pa na pa. Pa cinampa to ko meloy po nga latalas so pa kasolang si dia gagay na pa. Macharepana monro mancajim pasatilok kidi. Makaraja ta sambara malasakka. De kamata barha malatala-toy. Manci charepa to. Pa mega todo to makamajasa ka tayo na parikantong iya nasa iya je berhak to anak yatim pak de di gambok na pada lumuruk nan di pulau na yatim mana muat ko baku itu jadi ke ketoriwan di SMS ka nasa we malah salasa ka nasa mapat di ariwiku banana ngapo karu sai puasa ku dak magame mong merusa nasa malasa ka dak dana malasa sana te ko empat di meriwina mapat di binasa gi makada sini na to malasa mak dosa puasa dak makundru to pakalan melo mana ka melo rusa puasa na nariwina mi mapat di takut nyala sama aku itu suruh mak dosa ke puasa jadi makala ka to karo tawe mangkali cara mana pasilap po ba mi makada de na wajib puasa atau malasah asa mapat dia riwiku itu macam pada kada de tapat taru puasa atau tanya maku itu madusa ke puasa na popoda maka de ku masam pajasuna subuh kita baca alam nasra rakaat pertama alam tarakai rakaat kedua insyaallah barakatnya itu dia akan naki lasa-lasa itu di buku di utu aga ko insyaallah mabela itu jadi aku masam pajasuna subuh alam nasra rakaat pertama alam tarakai rakaat kedua insyaallah di ku ya rumah dari mengilu-ngilu tu na ya mutu tapan nanungan tak dingi itu barakai ko Allah Taala nge tapala mo yero to oh ya alhamdulillah aja to siya takada alam nasr Allahu akbar itu jadi baca surah al-insyirah kemudian alam tara kaifa sakira iya no pangolongan ni Bapak Ibu sekalian amagi-magi na pabarakai ko Allah Taala kita usahakan akasiwengi pakanjaki ibadata selama bulan Ramadan pato mau pak kuidapi ramalapem ya kuna lemuki kesempatan po Allah Ta'ala ya bonus na lengi nabi te bulan ini adalah bulan bonus pak itu na malampi umur utama kadami nabi tegang kami na 10 na 70 ya kung keluarga tamate ko nadapi na 10 na tong umur na aja taw mala da masara pak pangubi na meto nabi te itu nilaw meto aja na malampi la da umur no mak aja na pado mak dulu nadapi sirara tu na taw sisa butaw idi 60 na 70 maka namagay mitaw inabita ko makibuaki dosa na to metalada baik kong kapaboto nan namipulo na tang umuro na dito to na metaboto palimataan repata pulo tau boto na pa aja iya manako sisa butang umuro na paboto Muhammad tapagaboto to mangingimi tay chia mate to yun na rompay nilaw na bitaja na malampe ito na to nilawin na palapi-lapi amala madicing makanya mudah-mudahan di bulan Ramadan ini tagang kuliangan ikurang-kurangi cede jama-jama linoy untuk fokus ibadah iya jadi pak itu kurang malangi menyemaringa-ringa jama-jama-jamangi mengaji magampang mas sempaja magampang panu-panu tu masigi biasa kurang malangi apa ci di maniyewa napas sumani apa purani asakira setangi iya sakira meti maka meti nabita lai buka pintu na suruga itu tuh pintu na neraka jin setan itu diikat jadi itu ampai pak maringa lo mas sempaja subuh maringa lo magi ci dia mani napas sumani yewa iya maka remaja penang kata uma dosa mau postas korang malang kamu perlu macan terima tanya na setangnya tu aja tak ada setang macam itu setangnya tu maka dapurnya sakir untuk dia mau pemusalahkan itu tanya na napas sumani makanya dua musuh nafsu dengan setan
Nah, iya. Na setange pura sakiran pe maringa mana, maringa mengaji, maringa maga. Tapi itu nalaba ramalange matu ai me kan ita tutu pe mas tatutu ni korana nalapi ni sujadana de mana gaga tamah. Rewa si pe menolok deh gitu. Apa mage lepas si setange maka de si pakasuasu tuh. Makanya tak usah kami minta kepada Allah supaya istiqamah. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Guru Ta Ustaz Muhammad Yusuf, SOC MA. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa subscribe channel ini dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah. Bila kiranya video ini serasa bermanfaat untuk kita semua, silahkan bagikan juga kepada orang-orang di sekitar kita ataupun di media sosial kita semua. Semoga kita semua bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikan. Mohon maaf bila ada salah kata dan perbuatan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.